Nyob zoo nawb kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab kuv tau los hais lus rau saum huab saum cua los yog tias tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau saib tau pom tau mloog. Kuv yuav hais ib tsab lus xa mus rau peb ib tug niam tais nyob rau sab Meskas. Tsis paub hais tias xyov peb tus niam tais ntawd ciaj los nws tuag lawm. Hnub no kuv yuav los hais ib lo lus rau nws. Peb lub neej peb twb sib ncaim puag thaum kuv niam thiab nkawd tseem yug los nyob ua ke. Kuv kuj tsis paub tab sis lawv tias kuv niam muaj ib tug niam tais uas nws nyob rau sab tim ub lawm. Kuv niam ces los nyob rau sab teb chaws Nplog no. Tas li kuv nco tau tsis tsawv, thaum ub kuv txiv nkawd kuj kaw kaw lus rau hauv kav xev xa mus rau peb ib tug niam tais, tab sis tsis paub hais tias txij hnub kuv niam tso peb cia ntawd es xyov yog peb tus niam tais ntawd cia li muab peb tso pov tseg lawm los yog ua li cas. Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm kuv niam lub neej los mus rau kuv txiv lub neej, los mus rau kuv lub neej hais tias zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog na. Yog tias niam tais koj tau hnov los yog tias koj tau tshawb pom kuv los yog tias pom kuv txiv peb sawv daws no ces koj hu rau kuv tus lej xov tooj 020 78866174. Koj yuav hu tau rau kuv txhua lub sij hawm es kuv mam piav txog ntawm kuv niam lub neej me ntsis me ntsis ntxiv rau koj. Kuv yuav los piav txog ntawm kuv lub me neej ntsuag los yog tias lub me neej tu siab, hais tias kuv lub neej thaum ub los txog rau niaj hnub niam no zoo li cas. Hnub no kuv zoo siab kuv tau los qhib kuv zaj me neej neeg ntsuag los yog tias lub neej tu siab rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Nej pom no los nej ho pab muab share rau kom txhua txhua tus phooj ywg, tsis yog hais nyob rau teb chaws Nplog los yog teb chaws Amelikas, nej ho pab muab share mus seb ho puas txog rau kuv niam ib tug niam laus los yog tias tus niam hluas. Ua ntej no kuv yuav los hais kom tas tso kuv mam li hais kuv niam tus niam laus ntawd na. Puag thaum ub kuv txiv thiab kuv niam lawv, thaum ub kuv niam lub npe hu hais tias Maiv Qhua, tab sis kuv tsis paub zoo thiab hais tias thaum tseem khiav khiav cob fab es kuv niam lub npe yeej hu Maiv Qhua los yog li cas. Tab sis tas li kuv mus nug kuv tus tais laus lawv yug kuv niam coj kuv niam los tu, ces nws yeej tias yog Maiv Qhua. Yog li ntawd kuv niam thiaj li khiav khiav tsov rog, ces yawm txiv lawv mus tua rog, lawv mus tua tua rog lawv thiaj li pom kuv niam hnub nyoog thaj tsam li ntawm 8 xyoo lawm, rau qhov twb paub nqa rab txuas mus tho plawv noj tuav plag tshais kom tsis txhob tuag. Yog li ntawd kuv yawm txiv thiaj li coj kuv niam coj los tu. Kuv txiv kuj yog ib tug me nyuam ntsuag thiab, kuv txiv lub npe hu tias Suav Kos. Tab sis zaum no kuv txiv muaj muaj mob, peb thiaj li muab tis lub npe tshiab hu tias Ntsuab Hawj. Kuv txiv nws ua hluas nraug yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag thiab, los nrog niam hlob niam ntxawm lawv nyob xwb, nws ua ntsuag thiaj li cov kwv tij thiaj coj kuv txiv tuaj mus yuav kuv niam. Coj kuv niam los nrog kuv txiv nyob, kuj yog hais tias txoj hmoo tsis muaj, kuv niam yug tau kuv thiab kuv tus muam wb xwb. Kuv tus muam lub npe hu tias Maiv Lauj, kuv lub npe hu tias Xyooj Pov. Yog li ntawd kuv niam los nrog peb nyob, nyob twb tsis muaj pes tsawg xyoo kuv niam twb tau tso peb tseg lawm. Kuv niam mus ua liaj ua teb, ces kuv niam txawm raug ib tug dab zaj, ces lawv hais tias yog mob plab zaj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv los tseem yau hnub nyoog yam ntau kawg ntshe yog 5 xyoos xwb, tsis ntau los xyov puas tseem muaj thiab. Yog li ntawd kuv niam thiaj mob plab zaj, kuv los tseem me, kuv tus muam los tseem yau thiab, wb yog ob tug me nyuam tsis tau txawj mus khwv nyiaj thiaj kho tsis tau kuv niam. Yog li ntawd kuv niam thiaj li tau mob plab zaj los tau ob lub xyoos. Kuv txiv txawm cia li tsis xav kho los yog hais tias tuaj nyob pais ua liaj ua teb, ces kuv txiv tuaj tiv tau ib tug hluas nkauj los yog tias hluas nkauj nyob rau pem Hoob Thaj lawm. Yog li ntawd peb lub zos uas peb nyob ntawd yog nyob rau Pha La Vej. Kuv txiv thiaj li tsis xav los tu kuv niam. Kuv niam thiaj li tau mob tus kab mob ntawd los tau ob lub xyoos. Kuv niam thiaj li tsis nrog peb nyob, kuv niam thiaj tau tso kuv thiab kuv tus muam wb ua ntsuag. Kuv tus muam wb nyob los nrog niam yau nyob xwb, niam yau los kuj yog hais tias tsis hlub wb, rau qhov yus tseem me los yog tseem yau, yus lub dag zog ua tseem tsis tau laib. Qhov yus ua tau ces yus yeej ua, qhov yus ua tsis tau ces luag rho nplawm. Yog li ntawd kuv ib nyuag me zog ces kuv kuj yog hais tias raug ntaus thiab raug tsim, tab sis ib nyuag hauj sim zog. Ho kuv tus muam lub npe hu tias Maiv Lauj no, nws loj dua kuv lawm, nws hnub nyoog ntawm 7 xyoo 8 xyoo ntawd, ces wb thiaj li raug yuam ua qhev. Thaum ntawd wb los tseem me, kuv txiv los tau niam tshiab, niam tshiab los tseem hluas thiab. Kuv txiv thiaj li muab wb tso pov tseg zuj zus. Yog li ntawd, kuv tus muam wb lam nyob lam nyob pheej txoj hmoo. Nyob ntawm no ob peb hnub, tus tod hais tias nws tsis hlub ces mus nrog tus tod nyob, mus nyob tod ob peb hnub los kuj yog tseem tshuav niam tshuav txiv thiab, ces lawv tias kom rov los nrog niam txiv nyob, thiaj rov los nrog niam thiab nrog txiv nyob los zoo li qub xwb, tsis muaj leej twg hlub, ib daig tshiab tsis tau hnav, ib pluag qab tsis tau noj, ua lub neej nyob zoo nkaus li me nyuam ntsuag ciaj xwb. Yog li ntawd, kuv lub neej thiab kuv tus muam wb lub neej, peb ua neej los tau ob peb lub xyoos no. Lub sij hawm ntawd kuv hnub nyoog li ntawm 10, tej zaum li ntawm 10 xyoo los yog 9 xyoos ntawd, ces peb txawm mus ua, kuv txiv coj peb los nyob rau pem Hoob Thaj los yog los caum niam yau cov neej tsa, ces kuv niam tau tso peb tseg ntawd lawm. Kuv txiv thiaj coj peb los nyob pem no, kuv tus muam wb me me, wb tsis tau paub dab tsi, tsuas yog hais tias muab wb yuam mus ev qos. Lub caij nyoog thaum ntawd lawv muaj ib co qub qos nyob rau tom Naj Khees, lawv hais kom wb mus yos lawv cov qos uas yog kev qos nyob rau tom Naj Khees tod es los mus nce rau saum Pas Qav. Lub zos Pas Qav ntawd nws yog nyob rau saum taw Pha La Ves saud. Kuv tseem me thiab tseem yau, kuv pab tsis tau tau kuv tus muam pes tsawg. Kuv tus muam ces nws ev ib kawg, kuv los kuv yeej ev ib kawg thiab, tab sis kuv me zog ces kuv ev lub kawm me zog. Kuv tus muam loj zog lawm ces nws ev lub kawm loj zog. Lub caij nyoog thaum ntawd xyov yog ua li cas, nyob lub neej ua ntsuag mas ua cas yuav tau txoj kev npam tas li xwb. Kuv txiv txawm muaj ib tug aub wb mus, ces nws txawm tom Hmoob ib co qaib, tom Hmoob ib co qaib ces wb txawm mus khawb qos lawm. Wb mus khawb qos wb twb tsis paub dab tsi li, wb cia li mus khawb qos, mus khawb ib hnub qos, wb rov los txog tom ntug zos xwb, txawm ntsib ib tug niam tais, nws txawm hais rau wb hais tias, me tub thiab me ntxhais, neb yuav mus tsev ces neb mus neb ceev faj na, hnub no koj meb thiab koj phob nkawd npaj ib tug qws nyob tom tsev tos ntaus neb xwb, mus ces ua zoo saib. Wb los kuj tseem yau, kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab yog vim dab tsi tiag nws hais li ntawd rau wb. Thaum wb los txog tsev ces wb twb mag ib leeg ib pas lawm. Lub caij nyoog thaum ntawd wb twb tsis paub dab tsi li, wb cia li mag qws dawb xwb. Ces kuv txiv thiab niam yau nkawd yeej tuav rawv ib leeg ib rab nplawm, muab wb nplawm npaum nkaus wb yog tsiaj xwb. Nplawm nplawm wb txaus nkawd zoo siab lawm, nkawd mam li los qhia wb tias wb coj aub mus, aub tom lawv ob tug qaib tuag lawm. Yog li ntawd nkawd tsis muaj nyiaj them, es seb wb puas muab wb ob lub dag zog mus nrog lawv nyob li ib ob lub hlis them rau lawv. Wb thiaj li quaj quaj thov thov hais tias wb tseem me, wb twb tsis pom qab ua li cas, wb twb tsis paub hais tias tus aub ntawd nrog wb mus es nws yuav tsim teeb meem li ntawd. Hmo ntawd wb raug nplawm tes taw o tag li, hmov los tseem raug yoo thiab tsis tau mov noj. Ntuj, lub me neej ntsuag yug los nyob rau tiam no mas thiaj txawj yog tias raug tsim txom thiab ntsib txoj kev txom nyem los mus li txhua txhua hnub txhua txhua hmo. Yog li ntawd, dhau qhov ntawd los lawm, wb nyob tej hnub kuj tau mov noj, tej hnub ces twb tsis tau mov noj thiab. Muab hais tsis zais lus, puag thaum wb tseem me ces wb yeej tau noj mov tsw dej thiab noj tej yam uas yog lawv noj seem uas tshuav cov uas seem lawm xwb thiab mov twb tsw dej lawm los mas muab coj los rau yus noj tuav yus txoj sia kom yus tsis tuag. Noj ib pluag tag nrho xwb twb yuav tau ev lub kawm mus ev qos coj mus pub lawv cov npua. Lub caij nyoog thaum ntawd npua los kuj tseem tsis tau muaj cov aws no thiab, lawv kuj tu tu tau npua. Wb mus pab lawv ev ev qos, lawv tau tsheej tug lam npua loj loj los lawv muab muag, lawv twb tsis pub ib kis ib puas rau wb li. Los wb twb xav hais tias kav liam, lub neej no yus yog ntsuag lawm ces ua ib siab nyob raws yus txoj kev ntsuag. Yog li ntawd wb thiaj li khwv khwv tas zog, thaum kuv tus muam los rau 15 xyoo ntawd ces txawm muaj Hmoob tuaj nrog nrog kuv tus muam nyob lawm, kuv tus muam thiaj li tau mus yuav txiv lawm. Tshuav kuv, kuv thiaj tseem nyob. Kuv yog ib tug tub ces kuv nyob hauv lub vaj lub tsev. Txawm kuv tus muam twb mus lawm los kuv yeej tseem raug tsim li qub, kuv loj zog lawm. Lub caij nyoog thaum ntawd kuv hnub nyoog twb yog 16 xyoo lawm, kuv txiv lawv mam li tso kuv mus kawm ntawv. Peb muaj ib co kwv tij lawv cem cem kuv txiv nkawd tas zog hais tias kom tso kuv kawm ntaub kawm ntawv. Yog li ntawd yus yeej tau ua ntsuag thaum me me los yeej tsis tau kawm ib tug ntawv li. Lawv thiaj li tso kuv mus kawm ntawv. Twb tsis yog tias kawm ntawv thiab, kawm ntawv los tseem kawm, qos los tseem tau mus ev thiab. Yog li ntawd lub caij nyoog thaum ntawd peb twb cab cov npua saum pas qav los yog tias saum taw pha la ve los. Kuv mam li tau mus kawm ntawv, ces cov me nyuam yaus txij yus duav lawv twb hoob peb hoob plaub lawm. Yus tseem nyob rau hoob ib xwb. Hnub twg yog vas xaum vas thiv, ces nkawd yeej kom kuv los mus nrog nkawd hlais nplej thiab mus khawb qos. Sawv ntxov pom kev txoog xwb ntim kiag pob mov, ces yuav tau rau siab nce toj rov qab mus puag saum pas qav mus khawb qos saud. Ev tau qos mam los txog tsev ces tav su, noj su tas, nkawd twb yuav kom mus pem nkawd daim teb lawv nkawd qab mus pab nkawd hlais nplej los yog tias pab nkawd ua teb li ib hnub thiab ib tuas tav su ntawd. Kuv lub neej nyob khwv khwv tas zog li. Khawb qos los txog tav su noj su tsuag tag, tseem yuav tau mus nrog nkawd hlais nplej thiab, mam li nce mus rau pem Naj Khees mus nrog nkawd hlais nplej pem teb Naj Khees. Hlais nplej tag kis tsaus ntuj twb yuav rov qab los los kawm ntawv dua. Ua li ntawd txhua txhua lub as thiv xwb. Yog li ntawd kuv kawm ntawv hoob ib xwb thiab kawm ntawv tau ib tog hli, kuv thiaj txiav txim siab hais tias cia kuv tawm, txawm kawm ntawv los yeej khwv npaum ntawd, txawm nyob ua liaj ua teb los yeej ua npaum ntawd thiab ces xum ua liaj ua teb ntawd tsis txawj los kav liam, rau qhov yus pom luag tej muaj niam muaj txiv hnav khaub ncaws kawm ntawv tshiab kub khiv tuaj mus kawm ntawv, ho yus ces hnav tej lub ris ntuag ntuag pob tw, tsho los twb tsis muaj cov hnav zoo li luag. Yus hnav pem vaj pem tsev zoo li cas ces mus kawm li ntawd xwb, muab xav xav los tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab rov qab tawm ntawv los mus ua liaj ua teb. Los mus ua liaj ua teb los cov laus tseem hais tias tsis rau siab kawm ntawv, tsis txawj ntaub ntawv, kom tsis txhob hais tias yog tim nkawd, nkawd tsis pub kawm ntawv. Kuv lub neej ces yeej tu tu siab, kuv lub neej ntsuag. Twb los txog ntua thaum kuv yuav poj niam los no lawm los, xyov yog kuv txoj hmoo tsis muaj los yog vim dab tsi, los yog kuv txoj kev txhaum los yog kev npam puag tiam tag los, kuv mus yuav tau ib tug poj niam nyob rau nram Xi Mis. Nws los kuj yog ib tug neeg muaj niam muaj txiv, tau zoo noj tau zoo hnav. Nws los nrog kuv ua lub neej, nws tsis xav los tab cuab vij zeej, tsis xav los pab kuv ua liaj ua teb. Nws coj tus xab ceem zoo nkaus yog me nyuam yaus, hais ntau ces txawm quaj. Yog li ntawd kuv niam yau thiab kuv txiv nkawd saib lub neej mus tsis tau, nkawd thiaj tau ntiab wb tawm tsev mus nyob ib lub tsev lawm. Txawm wb mus nyob wb ib lub tsev lawm los kuv yeej khwv khwv npaum li qub. Peb ua txiv neej nyob rau ntiaj teb no ces yog yus tsis rau siab ces yuav tsis tau noj. Kuv thiaj li tau rau rau siab mus ua liaj ua teb los kuv tus poj niam ntawd nws twb tsis yog ib tug yuav yog ib tug neeg uas yuav los pab yus. Yus twb mus teb tsheej ib ob xuab moos ua ntej lawm, nws mam lawv qab roj tuaj txog tim teb. Tsis tau tav su twb rov los tsev lawm. Wb lub neej twb sib yuav thaum 2013 los txog rau 2021 no los yeej tseem nyob lub tsev vov nruab ua dog dig khaub khaub hlab tas zog. Tsis paub txog hais tias xyov kuv lub neej yav tag dhau los, los yog tiam tas los kuv tau ua txhaum dab tsi es yug los nyob rau tiam no kuv thiaj txom nyem ua luaj. Niam tais, tsis paub hais tias xyov koj nyob zoo li cas lawm, koj puas tseem muaj txoj sia nyob? Kuv niam ces twb tso kuv tseg, twb tso kuv tus muam wb tseg puag thaum wb me me lawm. Txij hnub uas kuv niam tau tso peb cia ces peb yeej tsis hnov koj ib tsab moo ib tsab xo li lawm. Tsis paub hais tias xyov koj mus nyob rau qhov twg. Yog tias koj tau hnov kuv txoj dab neeg uas kuv hais los no, ces koj ho hu rau kuv tus lej xov tooj no los yeej tau. Kuv tsis yog hais tias xav nrhiav koj es kom koj xa nyiaj li ub li no. Kuv tsuas yog xav paub hais tias koj puas tseem muaj txoj sia nyob. Peb ces tsis muaj ib tug niam tais nyob qhov twg, tsuas yog hais tias xav nrhiav kom tau koj es paub hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, xwb ces yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm. Yog koj tau hnov kuv daim clip no ces koj ho sau kuv tus lej hu rau kuv, kuv tus Fev los sau Pov Thoj. Ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau saib thiab ho caum caum kuv ua ntu zus los txog txij no. Nej mloog tas lawm thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau yav tom ntej, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub. Ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws rau nej txhua leej txhua tus, yog tias lwm zaus muaj sij hawm los yog tias kom kuv muaj caij nyoog tso, kuv mam li rov qab mus thaij movie rau peb sawv daws tau saib na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws.